Kini kedai ke AKASHVANI Shillong ke khubor ban puli dailu setasim. Kini kilong kimat bakong sang jong ke khubor. Penlong jingalang Menteri Ketenat Puli Putih ke Sarkar Pedeng Udharmendra Pradhan bat kihek kihan ban num jingtip halo ki jingpen kre na kebentaban penlong biang ya ke eksamen NEET. Beliau Menteri Rambak ke Meghalaya Ukonrat ke Sama ya ke yang office bertemai jong ke 41 NCC Battalion Hacherangri Tura. Bat court application ke Ministry of Tribal Affairs na ke Samla Puli ki badai ke Scheduled Tribe na ke bentar ke National Overseas Scholarship Scheme arajar arpon riu arpo hinyo. Menteri Ketenat Puli Putih jong ke Sarkar Pedeng Udharmendra Pradhan hening ke sengi ula penyat ya ke jingalang jong ke hek ki han New Delhi ban nom jingtip halo ki jingpen kre na ke bentar ke jingpen longbiang ya ke eksamen NEET. Hababan halor ke jingdon kam jong ke jinglong khoj bat yat bet ha ke jingpen long ya ke eksamen upradhan ula betha badai ban weng bat pendamlut ya ke jing bakla baro balai itu ha ke eksamen baladem. Menteri Ulaban bagi jingpen long biang ya ke eksamen kadai ban long ke basengan ke bayat ben ringkat ke jingbut perking ya ke kendon jing sengan. Ha ke jingalang lapen mi ya ke jing betha badai ban penlong ya ke coordination meeting bat ke district magistrate bat superintendent of police ha ke leng ke jela ban pentikna ya ke jing penyat ben bat renti ya ke eksamen. Hakawai pat kaliang ke Central Bureau of Investigation CBI kalanang penjur ya ke jing tokit jongka halor ke jing keno bakaladon ke jing lat lepa jong ke jing keli ke NEET UG arajar arpon riu da ke bapenlong ke jing kendra harenukai chemistry classes coaching center Halatur district jong ke Maharashtra hakaba kalapet benya ya ki kot kisla ke jing tho balabu hakikor komputer bat kiwede. Menteri Rambak ke Meghalaya Ukonrat ke Sangma hening ke sengi ula play ya ke yang office bertemai jong ke 41 NCC Battalion Hacherangri ke Bahatura batong baka National Cadet Corps kadai ke rensan ke bakongsan na ke bentaban sangdur ya ke jinglong renti bat minsim edri ha ke samla. Kini ke yang bertemai ke nyarap shibun ya ke NCC ban penyat ya ke kam ki jam jong ke perton hakaleng kathan. Haba ajing kren hakamat ke sanspa ngut tam ki dekot ke NCC bat kinong tre ukonrat ke sama ulong baki samla ke Meghalaya kidang yailong ke bojing klan bakrau jong ke jela bat ubannya ke jingdon kam jong ke jinglong nongyalam ke jinglong renti bat ke jingpen pau perthei jong ke samla yala ki sam bat bojing la lengba ki program jong ke NCC. Ula kerenru halor ke Youth and Sports Policy jong ke Sarkar da ke bakenturu ya ke samla baken long ki bayasha wat laki habban mat bat ya kendu ya ke jing harukom hapedeng jong ke jing persang jong ki ban kentiu ya laka long briu man briu bat ban kenjo syakathong jong ke jing job. Kayau nang rep basisen si benai ke badai bandong menta ubenai jemang kan long haka arpaulai tarik hajaka penyang kali jong ke Directorate of Fisheries ke badan marpesha bat ke St. Edmunds College Shillong naduk kepur kendai baji menstem haduk sau baji janmin. Lapan long ya kene kayau da ke jing kershan jong ke snap trekam beper bat ke jing temu kalong ban penyeso ya ke nong rep bat ke nong bam ni ke nong tieng ke ban kentiru ha ke juk kapor ya ke marem ke badang shukhet na ke leng ke jela. Ha kene kayau en pen I bat de ya ke marep bami kat kum ki ayom kum usok menir bat pansau rengkat bat ke sentiu bat ke waide ke marep. Kandanru kedukan jungkit khot kawan dhan vikas kendra ki ban shet ya ki jingbam trairi. Kinong penlong ya kene ka yau ki ong bakane kan kentiu ya ka jing sengkam lajong ya ka dor jungki mar bat kan pen klainru ya ka jing itu hapdeng kinong di bat kinong thi. Kadol jong ko penyang petrol bat diesel hakaleng ke Meghalaya kalakiu nin keski hadin ke jing penkiu do da ki public sector company ki bapenya yau ya ko penyang wat hapdeng ke jing kiu jong kador ko penyang ro hakaleng ke perthei ke balakiu na kadau ke jing ki hakiri ki badan ha West Asia.
Kador jong ka petrol ka lakeo dah nyo po sa pisa, ka diesel dah nyo po kandai pisa, bat ka speed petrol dah nyo po san pisa. Hamegalia ka petrol mentah ka syongdor kandai po kandai tengka hendreu po lai pisa shilitar, ka diesel kandai po tengka kandai po sa pisa, bat ka speed petrol shispa nyo tengka ar po ar pisa shilitar. Ha asam kador jong ka petrol ka lapoi sya ka shispa ar tengka kan riu pisa, bat ka diesel kandai po lai tengka sau po san pisa shilitar. Ha Delhi ka petrol ka syongdor kandai po pra tengka riu po sau pisa, kat ba ka diesel pat kandai po wei tengka san po pra pisa shilitar. Kacing kiu dor jong ko umpnyang ro kalayai kata ya ka dor jong ko umpnyang haparok ka wei kari, bat ka lalong kacing ban kia ya ki nong pendon kam yaka. Kini kadai ke AKASHVANI Shillong ke Bon Lam Shapi ya ke Kubor. Ban Peteng Biang ya ke Kubor. Ka Ministry of Tribal Affairs jong ke Sokar Pedeng ka khot application nang ba online na ki samla puli ki badai ki scheduled tribe na ka benta ka National Overseas Scholarship Scheme arajar arpon riu arpo nyu. Kani ka scheme ka ajing kershan ni ki samla puli ki bedang puli ya ka master degree bat PhD program shabari bat kadai na ka benta arpo ngut ki samla ki badon jingtmu ki bala ban apply leng ba ki official portal bat kan kut hadu kalai pho tarik ujuleu arajar arpon riu hakapor sanshiteng janmi. Kinung tray kila pentep bakajing temu jong kani ka scheme kalong ban ailat ekisamna puli reulum bakin puli hakikadan bakham chejrong. Labtha namar kata ya kisamla puli ki badan jingmut ban apply ya kani ka scheme bakin play ya ka website jong ka Ministry of Tribal Affairs na ka benta ki jingtep bapania. Ki Public Sector Oil Marketing Company bakintop ya ke Indian Oil ka Bharat Petroleum Corporation Limited BPCL bat ke Hindustan Petroleum Corporation Limited HPCL henlim kasngi kila pentikna bakat amdon kanu ka jingthun ha ka jingpin biang ya ka petrol ka diesel bat ke LPG ha ka leng ka Meghalaya wat laki don ki jingpin artaten ha ka perthai ki bakta ya ka jingpin poi ya ka ompnyang bat kal air shat jingshet. Kini ki company ke la pentep ba ki la pen kre bha ban penne klam jing thut ya ke jing pen poi ya ko ompnyang leng ba ki terminal ki bakadon ki jaka penlang ompnyang ki LPG bottling plant bat ki retail outlet hakal leng ke jalla. Kil onru ba ke jing don ko ompnyang kadang piang bat ki jupen dap ru man kapor. Kecing sa mi ketendong le air jing shet ru kayat bait kum bajulong ba kikim tu ikinok shong shnong ba kim dei ban kul marjing mut hendrai ban shanya ha kecing pentep na kitulong kubor batikna. Ka District Legal Services Authority West Garo Hills da ka snok tilang bat ke Meghalaya State Legal Services Authority kila penlong ya ka program pensyai pensung tu pat ba hapo ka Nalsa Jagriti Scheme hadon basko Higher Secondary School Rongkon Hatura henin kasngi na ka benta ke samla pule class 12 Shapang ka Pokso Act bat ki an jingada ya ki khanna. Ka IPS Officer Sahitya Povana Sai Kasiraju, Secretary ka DLSA UIR Marak, bat kinong train ka District Child Protection Unit, kaya don lang ha ka program, bat la ay jingkren halor kikindon an, kicing armet habadang kanna, kicing yadaya sungtu jingmut lang habadang kikanna, badang rita ha ka syong ka syong man, bat kicing sya tombor kikanna. UMLA kanong po uba Miral Bonds im hakijing don kat Deputy Commissioner Wabilash Baranwal kilapli ya kayeng school bathamai jong jong RCLP School Hariboy District Dangshen ya kayeng school bathamai labay tingka Daka District Mineral Foundation ng baka scheme PMKKY na kabantakas nem arajar arposan arpohundri. Haba ajin kren uba Miral Bonds im ulayaro ikijing treshitom jong kibor pinya district bat kinoyalam shnong kibalala ban pinbhaya ka jaka pule ka balong shibenta hakaban kantiw ka bhakamiat jong kikana school. Kapto ko kubor kalakun naka AKASHVANI Shillong hakapo prabajing ini sobat ka AKASHVANI Delhi naka banta ka kubor ka ktin Hindi bambut pat ka kubor ka ktin pareng hakapor prakat san minute kene ka AKASHVANI Shillong.